buenas con todos, mi nombre es Ángel Palma y me encuentro cursando la carrera de licenciatura en enfermería en la Universidad Estatal de Milagro. A continuación voy a mostrar los lugares donde se puede tomar el pulso. Bien, tenemos el primero, que es aquí, es el punto carótida, ¿ya? Luego tenemos el punto braquial, que se encuentra aquí en la caja interna del brazo, y después tenemos el punto radial y cubital. También tenemos el punto femoral, el punto popliteo que se encuentra aquí y el punto pedial que está aquí en esta parte. En este momento vamos a realizar la auscultación pulmonar. ¿En qué consiste? En auscultar la parte posterior de la persona para escuchar los diferentes ruidos que emite sus pulmones. Para hacer esto, tomamos como en forma de una L, que va desde aquí, acá, acá y acá, siguiendo la escápula. Bien, así, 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 y aquí finalizamos. Lo podemos realizar tanto de este lado como del lado de acá. En este momento vamos a realizar la auscultación cardiovascular. Consiste en escuchar los ruidos de 4 puntos. El punto de aquí, un poquito más acá, para el corazón, que es el aórtico, aquí en este segmento, y finalizamos acá.